Yesu, yietc mengh dongh zaangv haengh gorngv buv buoqc gaav caux la'jaax buv sing jiex dongh zien mengh daaih hungh goiv nzongc yaac se hungh zaangc guv jaapc zaanh yaac se ninh zong daaih fuix fuix zong cu gueix yaac se ih daaih zih nyutc yaac se naaiv corc zunh se saeng-yietv yaac se zih nyietv aqv. Yaac se cu gueix ih daaih zih nyutc saeng-yietv yaac se zih nyietv. Yaac se naaiv mbaeqv yaac se hmz meic yaac se zih buonc, hmz meic yaac se zih buonc, zanc lorqc yietv ndongh m'seix jaax-ziouv leiz se faatv hiaangx cai zong lorqc sic ziev. Gunv njiec daaih naamh fiuv nyei jaa muonh yaac se daauh zaangc, dongh dingh yaac se fiuv weic fei gorqv kuh dorh jih weic siu hiv yietv louh kuh muoc meih hung. Siu hiv yietv louh yaac se suiv mbienv, biaa buv linh guaax yaac se diuv zaanv liuc lih nguaaic lorqc kuh huaax mueiz diuv. Baeqc zei yaac se nyaanh zinh, hungh gunv yaac se sai daauh sic jien yaac se yietv sorng sic jien hueic mbienv. Yaac se naaiv mbaeqv yaac se baac buc yaac se jiem njouh hungh bouh yietv setv guix jaiv yietv iu. Yaac se jiem nyaanh zoih baeqc, ziex gong yaac se ziex qaqv ziex lauh ziex leic jiem nyaanh zoih baeqc mbaac zorn nzorc nyunc nzuonx zingv ih ziev yiemc in daaih gong fiuv sing. Ih ziev yaac se duqv in duqv mbuic zaav lorqc yietv ndongh yaac se jaax-ziouv. Ziouc se faatv zengx yaac se naaiv yaac se buonv-sin daaih zaangc yienh zoih dongh corc ih daaih nyienh siem nyutc jiouv suiv siem yaac se ih daaih. Mingh nziangh yaac se ndaauh sai hoc faanv, mingh nziangh yaac se naaiv njaaux muonh, siouv muqc yaac se njaaux muonh, siouv qiemx ndaauh sai hoc faanv yaac se naaiv jiem ninh yaac se jiem fuix ih daaih. Yaac se jaapc zaanh ninh zong taaih fuix yaac se zih nyutc yaac se corc zunh yaac se naaiv mbaeqv saeng-yietv yaac se zih nyietv hmz meic zih buonc. Cien duqv wiangh doz zih nyietv yaac se fuqv saeng fuqv wangc wiangh doz yaac se zih zeih leiz nienh leiz fuix. Leiz nyietv leiz zeih yaac se yietv ndongh jaax-ziouv yaac se sien guaax yaac se sin naamh m'seix ih daaih dorh maaic. Yaac se yietv maengc jai se hungh gunv sai daauh yietv sorng sic jien hueic mbienv. Zien zou yaac se faix maaiz baeqc buc jiem njouh yaac se naaiv hungh bouh yietv setv guix jaiv yietv iu jiem nyaanh zoih baeqc. Yaac se daaih taux yietc mengh dongh zaangv leiz faatv hiaangx lorqc sic ziev jaa muonh daauh zaangc. Yaac se sien yiem guiev waac sorc ziev yietv mienh ih liuz doz setv yaac se hungh gunv sai daauh laaic doz koiv hoc bungx hiuv duih mauh bienv nzengc. Zien bungx paaix hliangv guix suiv weih nzengc guiv caeng zepc zuoqc torv cuotv mbaac zoi guv doix jih weic mbaac zoi nzoih yunh nzoih zingv zaangc louc sic huv mv cingv horh zienh daaih ziex ziouc daaih baaix cingv. Yietv mengh yaac se ndongh nziez yaac se yiem yaangh se sic mbuv yaac se weih en zoux ziouv mbaac mengh zingh jinx yaac se cingv zienh yietv binv mongc zienh gorngv dingc. Yietv gouh ih cingv guiv nyaah buo cingv zorngv sengx nzoih lamh daaih taux minc zinh daauh zaangc yaac se ciev loih maaz daauh duqv jinx njiec leiz buo baav yietv baav njiec cie ih baav njiec maaz. Buo cie buo baav laengh guix yietv mengh dongh zaangv doqc zienh zorqv fuqv cingv singx ziqc nyienc lorh jiem zoiv baav baav nyienc ziangh sorng baac guiv ziangh leiz cuotv muonh ndau yaac cai hiv zuqc sic guienh mauh feix guienh. Ndau yaac jiem mbaaih longh dangx longh ngaah yaac se gauh ei longh fongc ei sorng dongh bung mbaaih siangx naamh bung mbaaih haaz naamh nyienc mbaaih zorqv ninh nyienc mbaaih youc nzueic zorqv mbaaih zorqv nzueic youc mbaaih youc mienh muoc faam doix gaengh muoc faam mbaaih. Njiec cie daaih yietv mbaaih zoi daaih yietv, njiec cie daaih nyeic mbaaih zoi daaih nyeic, njiec cie yaac se daaih faam mbaaih zoi daaih faam ziqc bix yaac jangx mbaaih zienh zoix weic seng jaux gorqv nyienc. Nqoi kouv ih saan yaac se jienv diemv gorqv nyienc, nqoi kouv ih saan dimv nangc dimv guiex daaih yietv laengh guiex daaih yietv daaih nyeic daaih faam ziqc binx daav nqoi nguaaz lorqc guv huaa mueiz diuv. Cing cuotv diuv zong zingh kuinx daaih yietv nzueic maengx daaih nyeic ziouc ziqc daaih faam nquenh youh ziqc ziouv nquenh nquenh ziepv zoix jaa-fin yaac se naaiv dongh tengx guv doic yaac se jih weic qiex diuv yiemv nyuoqc. Tuix njiec nguaaz lorqc guv huaa mingh diuv daaih tong maaz daauh ih zieqv guiv jong ih liouc geu norpc yaac se nyaanh zinh yietv engx yaac se nzoih laamh. Jouh hiuonx yaac se yiem yaangh yaac se deix se sic mbuv weih en zoux ziouv mbaaih maengx zengx jinx yaac se ei sai faatv njaaux ei faatv bietv faatv ciqv njiec dongh haengh. Zorqv se naaiv dingc jiex caqv seng yaac se njouh liangh baac buc yaac se jiem njouh caqv seng yaac se njouh luqc yietv mienh ih liuz. Zorqv siou yaac se dapc hungh louh youc siou dapc suiv wien bietv njiec yaac se naaiv haah njaaux geu baav sien guaax sic naamh. Yaac se zeux faatv zengx yaac se buonv-sin daaih zaangc hoz hnoi dorh mingh liouh haengh tin ndiev yaac se njoux daaix nyienh maanc saan jouh yaac aengx suiv joux yaac lingh. Yietv mienh ih liuz yietv duqv fong nzengc weih ndaauh nzuonx minc geu norpc yietv yiemc fingx kouv luqc leic nyanc zinh yiem yaangh sai-diex. Douc huaax zinh zeiv siou laengz cing fuoqv cuotv seix miuc-qongx hiv njiec fuqv hauz weih bouc yietv sorng suqv uv daaih yietv meih hungh ziouc daaih zunh mbuov. Daaih yietv meih hungh ziouc daaih yaac se zaux taux yiem yaangh sai-diex gong-zoh zaux taux gong-zoh haah daanh m'seix zaux taux meih yuonh zaux nzuonx dongh corc hiorc faatv bietv njiec loz guon douc faatv njaaux faatv nyaah muonh dingc zaangc weih en zoux ziouv jaa-fin. Yaac se yietv wuonh zaux yangh ziux daaih dingc, nyeic wuonh zaux taux fun sen zouv mouc leiz daaih, faam wuonh zaux nzuonx hiaang louh juv ndiev cuotv seix miuc-jongc cuotv seix miuc-dingh. Maaih cie ziouc daaih zorng cie zorng maa ziv cie njiec gorngv dangh laangh maaih zienh zorv weic bieqc cie sux uv daaih yietv yaac se zaux zienc nyeic taux ziv singx meic nzoih. Linh linh i guonv nzuonx mbeux daaih yietv mengh hungh ziouc daaih cingv zaang sux uv cingv zaang yaac se yietc mengh longc nziv yaac se hmz sai yiem yangh sai diev. Zienh doic guaav dang hlo doic bieiv faatv zaangc njaaux zong njaaux haah njaaux sai-diex cin cin si yie maanc maanc yaac se sai-diex cingv zaang nienh zeiv gong-nzou nyutc zeiv nyietv zeiv sic zeiv gong-nzou. Gong-nzou hormh hiaang zaux nzic fei yuonh zaux maa gong-nzou cingv zaang haah daanh bengh maa haah daanh bengh ziangx tien muonh baac huv li saac m'guon yaac saah baac ziv jaux lorngh. Meih saah ndaangc nzic yaac se jaux lorngh huoc tien saam lorngh huoc seng sic lorngh zaangc yuonh lorngh ziangx zong yuonh gorngv ziangx haac yuonh ziux ziangx. Nzuonx ndaauh nzuonx nix meih nyaiv meih nyuc longh fongx saan niaa bing huonx m'tong liangh bien mbaih maa youc bien mbaih maa lorqc guon yaac se ceix nzuonx waac ih sic ziex baav ih bungx guon. Zaaux maa tong tien li saac yietv guon buv beng li saac nyeic guon saah weic njiec ndaauh sic weic sienh fong ndongc mengh baav guon youc ndiev saah do. Ndongc mengh sic guon ndaauh siangx m'ziangx ndaanh hnaangx m'zung sai ngauc baav ziangx qin ndinc qin ziex mungh huv duqv nzieqc ciangv beng. Cun jiex cun lueic beng, haaix jiex haaix lueic beng, ciou jiex ciou lueic beng, dongh jiex dongh beng, yietv nienh sic jiex cien lueic ciangv beng, waanc lueic orv beng orv ziangx. Cingv zaangc ong mbuo yaac se maaih cie ziouc daaih lueic ei zorng cie zorng maa ziv cie njiec maa njiec cie guei gorngv njiec maa dangh laangh maaih zienh zoiv weic yaac se guv doix jih weic dingc cie zuqc uv yaac se daaih yietv cingv zienh meic taux mbiez singx meic nzoih linh linh nzuonx mbeux daaih yietv mengh hungh ziouc daaih mbiez zoi. Yietc mengh ndongc nziv hmz sai yiem yangh sai-diex gong-zoh mbiez zoi gong-zoh haah daanh mbiez zoi mengh yuonh mbiez nzuonx dongh corc heuc faatv bieiv njiec loz guon. Douc faatv njaaux faatv nyaah muonh dinc zaangc yaac se naaiv mbaeqv yienh gen weih en zoux ziouv yietv wuonh mbiez zoi yangh ziouv daaih dingc nyeic wuonh mbiez zoi fun sen zouv mouc leiz daauh. Faam wuonh mbiez nzuonx hiaang louh juv ndiev cuotv seix miuc-jongc cuotv seix miuc-dingc yiem yangh sai se yiem gen maaih cie ziouc daaih zorng cie. Zorng maa ziv cie njiec maa njiec cie guei gorngv njiec maa dangh laangh mv gorngv horc nyienh jiex weic yietv ndongh jaax ziouv leiz faaux hiaang lorh sic ziev jaa muonh daauh zaangc. Yaac se naaiv mbaeqv yaac se dongh ting fiuv weic guv doix jiex weic dingc cie suqc uv daaih yietv yietv cingv zienh yietv binc. Mongc zienh yaac se mic nziangh yaac se jienv mienc yaac se mic nziangh gorngv dingc cingv ziangh yaac se i binc. Mic nziangh yaac se daaih taux yietv gouh i cingv yietv gouh i gorngx yaac se naaiv sien guaav sin naamh siouv qiemx yaac se bietv njiec yaac se siouv qiemx yaac se naaiv mbaeqv yaac se haah njaaux yaac se oix daaih yaac se loz yaac se haah njaaux yaac se njaaux muonh yaac se baaix cingv yiem yangh sai-diex weih en zoux ziouv jaa-fin yietv gouh i cingv. Yietv gouh yaac se i gorngx mv gaamv yaac se daaih tong yaac se maaih daauh yaac se i ziev. Yaac se naaiv mbaeqv yaac se nyienh maaih yaac se buo nyinh cingv maaih yaac se buo cingv. Yaac se maanc daaih daaih tong maaih daauh i ziev yaac se caa sai yaac se bietv faanv yaac se sai-diex. Bietv njiec haah njaaux geu baav sien guaav sin naamh m'se maaih ndaauh i ziev guiv jong geu norqc nyaanh zinh. Yaac se bietv njiec njaaux muonh yaac se yietv mienh ih liuz yaac se maanc daaih m'se naaiv mbaeqv geu norqc nyaanh zinh yaac se nyienh maaih buo nyinh cingv maaih buo cingv linh linh i guonv nzuonx mbeux daaih faam mengh hungh ziouc daaih zaux taux cuqv uv zaux taux yaac se yietc mengh ndongc nziv. Hmz sai yaac se yiem yangh sai-diex yaac se weih juangc zaux taux yaac se gong-nzoh m'se zaux taux gong-nzoh haah daanh zaux taux mengh yuonh zaux nzuonx dongh corc heuc faatv bieiv njiec loz guon douc faatv njaaux faatv nyaah muonh dinc zaangc weih en zoux ziouv yaac se jaa-fin yietv wuonh zaux taux yangh ziouv. Daaih dingc nyeic wuonh zaux taux fun sen zouv mouc liz daauh faam wuonh zaux nzuonx hiaang louh juv ndiev cuotv seix miuc-jongc cuotv seix miuc-dingh. Yiem gen maaih cie ziouc daaih lueic ei zorng cie zorng maa ziv cie njiec maa njiec cie guei gorngv njiec maa dangh laangh maaih zienh zoiv weic maaih singx zoiv juangc suqc uv daaih faam zaux zienh yaac taux. Cing singx yaac se meix nzoih hiaang yien yaac se meix taux hiaang sienx meix tong yaac se linh linh i guonv nzuonx mbeux daaih faam mengh hungh ziouc daaih yaac se naaiv cingv zaangc suqc uv cingv zaangc yaac se yietc mengh ndongc nziv m'sic yiem yangh sai-diex. Zienh doic guaav dang hlo doic bieiv faanv yaac se zaangc njaaux zong njaaux haah njaaux yaac se sai-diex cin cin sic yie maanc maanc yaac se sai-diex. Cingv gorngv yaac se cingv zaangc nienh zeqv gong-nzoh nyutc zeqv nyietv zeqv sic zeqv yaac se gong-nzoh gong-nzoh horpc hnyangx zaux nzic. Fei yuonh zaux maa gong-nzoh cingv zaangc haah daanh bengh maa haah daanh bengh ziangx tien muonh baac huv li saac mv guon yaac saah faatv ziv jaux lorngh. Meih saan yaac se ndaanh nziv jaux lorngh huoc tien yaac se saam lorngh huoc seng yaac se sic lorngh zaangc yuonh lorngh ziangx zong yuonh gorqv ziangx haac yuonh ziouv ziangx. Nzuonx ndaauh nzuonx nix meih nyaiv meih nyunc longh fongx zaan nyaah bingv huonx m'tong liangh bien mbaih maa youc bien mbaih maa lorngh guon. Ceix nzuonx waangh i sic ziex baav i bungx guon zaux maa tong dien li saac yietv guon buv beng li saac nyic guon. Zaanh weic njiec ndaauh sic weic sin fong ndongc mengh baav guon youc njiec saa do ndongc mengh sic guon ndaauh siangx m'zing ndaauh hnangv m'zung sai ngau baav nziangx. Jiex linh jiex nziex mungh huv duqv nziec ciangx beng zunc jiv zunc lueic beng haaix jiv haaix lueic beng ciou jiv ciou lueic beng. Dongh jiex dongh lueic beng yietv nien yaac se sic jiv cien lueic ciangx beng waanc lueic orv beng orv ziangx cingv zaangc ong mbuoqc. Cingv zaangc cin cin yaac se sic yieh maanc maanc yaac se sai-diex cingv gorngv weih ndau m'se nzuonx mingh. Cingv zaangc weih en zoux ziouv jaa-fin leiz faatv ziouv jaa-fin mbaanh mengh zingh jiex yaac geh maaih cie zorngc cin civ cie njiec maaih daaih laamc maaih zienh zoiv weic yaac se guv doix dongh tin guv doix jiex weic dingc cie sux uv yaac se daaih faam cingv zienh yaac taux zaux singx wiev singx maiv nzoih lingh lingh nzuonx mbiouh daaih faam maiv hungh ziouc daaih wiev zoih. Naaiv se zienh daaih yaac se wiev zoih naaiv mbaeqv yietc mengh ndongc nzingx hmz saax yaac yaac sai-diex. Wiev zoih guaav dang hungh doic bienv faatv zanc njaaux zong njaaux haih njaaux sai-diex weih juangc wiev zoih nyei zeiv gong-nzoh nyutc zeiv nyei zeiv, sic zeiv gong-nzoh gong-nzoh horpc hnyangx zaux nziqc fei yuonh m'seix zaux maa gong-nzoh. Wiev zoih haaix daaih bengh maa tiev muonc baac huv li saax aa se naaiv mbaeqv yaac se gong-nzoh haaix daaih bengh maa yaac se naaiv mbaeqv wiev zoih yaac se meih yuonh m'seix ndiev siangx m'seix wiev zoih weih en zoux ziouv yaac se jaa-fin yietv wuonh wiev zoih yangh ziouv daaih diuc nyeic wuonh wiev zoih fun sen zouv mouc leiz daaih faam wuonh wiev nzuonx hiaangx lorz m'seix juv ndiev. Cuotv seix yaac se miuc-jong sung jaiv. Cuotv seix yaac se miuc-dingh yaac se maaih cie. Yaac gen yaac se ziouc daaih m'seix zorng cie maaih maa. Yaac gen ziouc daaih m'seix zorng maa ziv cie njiec maa. Njiec cie guei gorngv njiec maa dangh laangh mv gorngv horh nyienh jiex weic gorngv njiec yietv ndongh jaax-ziouv leiz se faaux hiaang cai zong lorz sic ziev. Jaa muonh dauh zaangc dongh ting fiuv weic fei gorqv guv doix jiex weic dangh laangh mbaac zienh zoiv weic dingc cie sux uv cingv zienh yietv binv mouc zienh gorngv dingc. Cingv zienh i binv mouc zienh daaih taux yietc gouh i cingv bieqc nyaah yaac se buo cingv yaac gen zorv seix nzoih laamh daaih taux minc zinh daaih zaangc. Yiem yaangh sai-diex weih en zoux ziouv daaih taux minc zinh daaih zaangc dongh cor ong yie yiemc ginv zeiv deix zeiv yiem zeiv yaangh zeiv duqv naaiv saan duqv muoz jauv daaih lorz deix sengx jauv. Ziev bun njiec cie guan cingv yaac jaax njiec maa daaih nzoih yiem bun yiem jaax ciev loih maaih dauh duqv jinx maaih dauh njiec leih buo baaix sux. Zorqv yietv yaac se yietv baaix njiec longh cie yaac se i baaix yaac se njiec longh maa yaac se buo cie buo baaix laengz guix yietv mengh dongh zaangv doqc zienh zorqv fuoqv. Zingv singx ziqc nyanc lorh jiem yaac se zoiv baaix baaix nyanc ziangh sorng baaix gueiv ziangh leih cuotv muonh ndaaih yaac cai hiv zuqc si guien. Maaih fei guien ndaaih yaac jiem mbaaih longh dangv longh ngaah gauh ei longh fongc ei sorng dongh bung mbaaih siangx naamh bung mbaaih hnangv naamh nyanc mbaaih zorqv nyouz nyanc mbaaih youc nzueih zorqv mbaaih zorqv nzueih youc mbaaih youc mienh muoc faang doix. Gaeqv muoc faang mbaaih njiec cie daaih yietv mbaaih zoih daaih yietv njiec cie daaih nyeic mbaaih zoih daaih nyeic njiec cie yaac se daaih faam mbaaih zoih yaac se daaih faam yaac se ziqc binc. Zuqc yaac bun yaac jaax mbaaih zienh zoiv lorqc yaac se jiex weic sengx jaux gorqv nyienh nqoi kouv i saan jienv diemv yiem bun yiem jaax i saan yaac se dimv norqc. Yaac se dimv guiex yaac se dimv guiex yaac se daaih yietv laengh guiex daaih yietv dimv guiex daaih nyeic laengh guiex daaih nyeic dimv guiex yaac se daaih yietv ziqc binc zuqc uv dimv guiex yietv louh. Dongh ting guv doix jiex weic yaac se dimv guiex yietv louh yaac se naaiv mbaeqv yaac se naaiv mbaeqv caa sai yaac se bieiv faatv m'se yiem yaangh yaac se caa sai bieiv faatv guv muoc mengh hungh yietc louh yaac se suiv wienv dimv guiex biaa bun linh kuaaiv diuv zaanv liouh li nguaaz lorqc guv huaa mueiz diuv dimv guiex baeqc zeiv nyaanh zinh. Dimv guiex yaac se naaiv yietv sorng sic jien yaac se hueih wienv dimv guiex baeqc buc jiem njouh yaac se naaiv hungh bouh yaac setv guix jaiv yietv i dimv guiex yaac se hungh gunx yaac se saeng-daauh dimv guiex yaac se naaiv mbaeqv yaac se jiem nyaanh zoih baeqc yaac se ziec gong ziec qaqv yiem yaangh sai-diex fin kouv luc leic nyaanh zinh daaih jaa dimv guiex daaih nyeic laengh guiex daaih nyeic dimv guiex yaac se yietv louh. Yaac se guv muoc mengh hungh yaac se bieiv faatv yietv louh suiv wienv biaa bun linh kuaaiv yaac se diuv zaanv liouh li nguaaz lorqc guv huaa mueiz diuv baeqc zeiv nyaanh zinh. Dimv guiex yaac se naaiv mbaeqv yietv sorng sic jien yaac se yiem yaangh sai-diex sic jien hueih wienv yaac se zorng daauh dorngx yongc liv sic hungh zinh dimv guiex yaac se baeqc buc yaac se jiem njouh. Caux ceng yaac se dimv guiex yaac se naaiv mbaeqv hungh bouh yaac setv guix jaiv yietv i dimv guiex yaac se ziec gong ziec qaqv ziec lauh ziec leic yiem yaangh sai-diex jiem nyaanh zoih baeqc. Dimv guiex yaac se hungh gunx saeng-daauh daaih jaa dimv guiex daaih yietv laengh guiex daaih yietv dimv guiex daaih nyeic laengh guiex daaih nyeic daaih jaa dimv guiex daaih faam ziqc binc suqc uv dimv guiex yietv louh. Yaac se sien guaax sic naamh caa sai yaac se sic yie bieiv faatv yaac se naaiv mbaeqv yietv se guv muoc mengh hungh yietc louh suiv wienv. Biaa bun linh kuaaiv yaac se diuv zaanv liouh li nguaaz lorqc guv huaa mueiz diuv baeqc zeiv nyaanh zinh dimv guiex yietv sorng yiem yaangh sai-diex sic jien hueih wienv zorng daauh liv sic nyaanh zinh. Dimv guiex longh lienh yaac se dimv guiex jiem nyaanh zoih baeqc ziec gong ziec qaqv ziec lauh ziec leic dimv guiex yaac se hungh gunx saeng-daauh yaac se baeqc buqc jiem njouh hungh bouh yietv setv guix jaiv yienv iu daaih jaa dimv guix daaih yietv, laengh guix daaih yietv, dimv guix daaih nyeic, laengh guix daaih nyeic, dimv guix daaih faam. Laengh guix yaac se daaih faam, yaac se zih dimv sung uv yaac bun yaac jaa dimv guix sengx jaux laengh guix. Yiem bun yiem jaax yiem gen zeiv zoix guv doic jih weic qiex diuv yiem nyuoqc yaac jaax daav nqoi yaac se liuh li nguaaz lorqc guv huaa yaac se mueiz diuv cingv cuotv yaac se diuv zong yaac se zengc kuinx aqv. Siou zipv lorqc yaac siou zengc kuinx, zaangc louc sic hungh mv kuinx horh zienh, njiec louc sic hungh mv kuinx horh singx, daaih sic zienh daaih kuinx zaah yietv mengh dongh zaangv hmz sai yiem yangh sai diex. Zienh doic guaav dang hlo doic bieiv faatv zaangc njaaux zongh njaaux hatc njaaux sai diex kuinx zaah nienc zeiv gong-nzoh nyutc zeiv yaac se nyetv zeiv sic zeiv gong-nzoh gong-nzoh horpc hnyangx zaaux nzih. Fei yuonh zaaux maa gong-nzoh kuinx zaah haa daanh beic maa haa daanh beic ziangx tietc muonh baac huv li saac mv guon yaac saah faatv ziv jauv lorngh meih saah ndatc ziv jauv lorngh. Huoc tien saam lorngh huoc seng sic lorngh zaangc yuonh ndorh ziangx zong yuonh gorngv ziangx haac yuonh ziouc ziangx nzuonx ndaauv nzuonx nyic meih nyei maiv nyunc. Longc fongc saah niaa binc huonx m'tong liangh bienh mbaaih maa youc bienh mbaaih maa lorngh guon ceqv nzuonx waac i sic ziex baav i puonv guon. Caux maa tong tien li saac yietv guon buv beng li saac nyeic guon saau weic njiec ndaauv sic weic sie fong ndongc mengh baav guon youc ndienc saa do. Ndongc mengh sic guon ndaauv siangx m'zung ndaauv hnaangx m'ziaaux zaaic ngau baav ziangx qin linh qin ziex mouh hlo duqv nzieqc ciaux beng. Cun jiex cun lueic beng haaix jiex haaix lueic beng ciou jiex ciou lueic beng dongh jiex dongh beng yietv nienh sic jiex cien lueic ciangx beng waanc lueic orv beng orv nziangx. Daaih yietv nzueic mengh yaac se njiec cie ziqc ziouv daaih nyeic njiec maa daaih faam nquin youc ziqc ziouv nyieqc louc doz nunc yiem yaac sai diex weih en zoux ziouv jaa-fin nyieqc louc doz nunc cingv duqv zienh dorh. Mbaih duqv zaanv fiuv cingv duqv zienh dorh mbaih duqv zaanv zaqc yietv zaanv huaav weih i zaanv huaav weih buo zaanv biei zaanv biaa zaanv guv zaanv siec zaanv hietc zaanv nduoh zaanv 10 zaanv 100 zaanv. Cin nyienh daaih taux dongh biaa zaanv waanc nyienh daaih taux dongh biaa buix cin nyienh tauv baav ninh nyienh taaih yiemv daaih nyienh tauv baav nyouz nyienh luoqc houv ziqc weih luoqc fiem qiex beuv luoqc fiem yienv nzueic. Daaih yietv nzueic mengh daaih nyic yaac se ziouc zic daaih faam nquin youc ziqc ziouv nquin nquin zeiv zoix guv doic qiex diuv yienv nyuoqc. Tuv njiec nguaaz lorz guv huaa mueiz diuv. Ceix naaiv maiv sienx tong faang dauh liaauc joux laanh luoqc faang dauh i ziex su. I ziex yaac se fiuv hinc fiuv wuic mv gauh seng ziouc goiv nquenc mv gauh seng nquenc goiv ziouc seng taux hungh zaqc gunv njiec guei mauz ninh zong taaih fuix. Fuix zong yaac se naaiv japc zaanh yaac se ninh zong yaac se taaih fuix fuix zong cun gueix yaac se ih daaih zih nyunc. Corc zunh yaac se saeng-yietv yaac se zih nyietv yaac se naaiv se hmz meic zih buonc zaav lorqc yienv ndongc jaax ziouv leiz se faaux hiaangx. Lorz sic ziex jaax muonc dauh zaangc m'se naaiv dongh ting fiuv weic guv doic jiex weic siu hiv yietv louh taaih zaanv yaac se sienh guaav sic naamh caa saa bieiv faatv. Yaac se naaiv yaac se guv muoc mengh hungh yietc louc suiv wienv biaa buv diuv zaanv liouh lingh nguaaz baengh guv huaa nguaaz lorqc guv huaa mueiz diuv baeqc zeiv nyaanh zinh. Jiem nyaanh zoih baeqc yietv sorng yaac se sic jien hueic wienv zorng daauh liv siv nyaanh zinh yaac se baeqc buc jiem youh yaac se caqv seng youh liangh. Dimv guiex yaac se hungh bouc yietv setv guix jaiv yietv iux dimv guiex yaac se hungh gunv saeng dauh dimv guiex daaih yietv. Nzoih zoih nzaih njoh se nzoih yunh nzoih zingv yaac se ih ziev yiemc in daic gong fiuv sic ih ziev duqv in duqv wuic yietv ndongc jaax ziouv ziouc se faatv zengx buonv sin dauh zaangc. Yaac se naaiv mbaeqv dongh cor ih daaih yaac se nienh sie nyutc jouv mic nziaamv bietv maaih haah njaaux siouv muc siouv qiemx yaac se ndaauh sai hoc faatv. Yaac se liouh haengh tin ndiev youz zoux mienh maanh siouv muc mengh nziez. Yaac se naaiv mbaeqv siouv muc faatv muonc m'se siouv muc haah njaaux yaac se yietv ndongc jaax ziouv. Caangh laangh m'se jiem ninh jiem fuix ih daaih japc zaanh ninh zong taaih fuix cong gueix zih nyunc m'se saeng-yietv cingv zei fuqv saeng. Cingv zei fuqv waangc juov ndongh fuqv gueix wiangh do zih nyietv qiex fing yaac se zih nyietv qiex songv yaac se zih zeih. Yaac se loz guon yaac se naaiv mbaeqv yaac se doqc faatv zih nyietv bietv faatv yaac se aengx yongc liouh haengh tin ndiev zih nyietv. Yaac se zih zeih yietv ndongc jaax ziouv yaac se dorh maaih m'se naaiv hungh gunv saeng dauh yietv sorng sic jien hueic wienv. Zienh zoux yaac se faix maaih baeqc buc yaac se jiem youh m'se hungh bouc yietv setv guix jaiv yietv iux jiem nyaanh zoih baeqc daaih se faaux zoiv lorqc. Yaac se kueih hu bienv bung deic minc yaac se fei yunh zaauv maa yaac se ih daaih haengh taux yaac se naaiv mbaeqv kueih ndaanh m'se deic juov cunx nyieqc yietv mengh. Ndongc zaangv leiz se faaux hiaang lorh sic ziex jaax muonc dauh zaangc sic yiem m'se sutv mbuox yietv mengh ndongc nziez yietv mienh ih liuz yaac se ziouc faatv zengx yaac se doz setv. Laaix doz koi hoh bungx hiuv doz setv hungh gunv saeng dauh m'se tuix mauh m'se bienv nzengc siem bung paaix hliangv guix suiv weih nzengc bietv caeng ziepc zuoqc torv cuotv. Mbaaih zoih yaac se guv doix jih weic. Mbaaix zorh yaac se nzoih yunh nzoih zingv siou hiv yietv louh, m'seix mengh hungh suiv wienv diuv zaanv sic jien hueic wienv, hungh gunv saeng dauh baeqc buqc jiem njouh, m'seix naaiv mbeix yaac se liuh lingh waac lorqc guv huaa mueiz diuv baeqc zeiv nyanc ziqc diuv guiex mbaaix zorh nzoih yunh nzoih zingv hungh bouh yietv setv guix jaiv yietv iu diuc caatv yietv sorng guv huaa mueiz diuv yaac se caamv muonc oix longc yaac se siouv qiemx oix longc faatv muonc, yaac se haa njaaux yaac se faatv muonc dorh mingh liouh haengh tin ndiev njoux zoux mienh maanh yaac se yietv mienh ih liuz yietc mengh ndongc nziv zipv laengz jaax-ziouv. Ziouv faatv zengx sienh guaav si naamh cin baan nyinh youh maanc baan nyinh eix yietv nzoih yietv nzengc yietv mienh ih liuz yietv duqv fong nzengc. Cingx daaih ndaapv zaang louh zitc ndaapv zaang louh kouv yaac se haengh gorngv buo bouc nqaaiv jaav buo singx jingh dongh zienh mengh zaangc louc sic hungh mv cingv horh zienh. Njiec louc sic hungh mv cingv horh singx yietc mengh yaac se dongh zaangv hmz sai ziqc nyienc daaih si baaix cingv yietv mengh dongh zaangv hmz sai. Zuangx weic yaac se zienh doic guaav dang hungh doic bieiv faatv zaqc njaaux zongh njaaux hatc njaaux cin cin si yiec maanc maanc yaac se sai-diev zuangx weic yiem yangh sai-diev. Baaix cingv yaac gen weih ndaauh m'seix nzuonx minc yietv nzoih yaac se yietv nzengc yietv mienh ih liuz yietv duqv fong nzengc. Yaac se ziouc daaih yaac se naaiv mbeix guix nyaah buv cingv zuangx seix nzoih lamh daaih taux minc zinh daaih zaangc sin. Yaac se cie lorh maaih dauh duqv jinx njiec leih mbuo baav yietv baav njiec cie i baav njiec maaih buo cie yaac se buo baav laengh geiv yietv mengh. Dongh zaangv douc zienh zorqv fuqv cingv singx ziqc nyienc lorh jiem zoih baaix baaix nyienc yaac se ziangh sorng baaix guiv ziangh leih cuotv muonh ndau yaac cai hiv zuqc si guien. Mauh fei guien ndau yaac jiem mbaaih longh dangx longh ngaah gauh ei longh fongc ei sorng dongh bung mbaaih zaang naamh bung mbaaih njiec. Naamh nyienc yaac se mbaaih zorqv nyungc nyienc mbaaih youc nzueih zorqv mbaaih zorqv nzueih youc mbaaih youc mienh muoz faang doix gaeqv muoz faang mbaaih njiec cie daaih yietv mbaaih zoih daaih yietv njiec cie daaih nyeic mbaaih zoih daaih nyeic njiec cie yaac se daaih faam mbaaih zoih yaac se daaih faam ziqc binv yaac jauv mbaaih zinh zorqv weic sengx jauv gorngv nyienc. Nqoi kouv i saan qiemx diemv yiem bung yiem jaax i saan dingv norqc dingv guiex daaih yietv laengh guiex daaih yietv dingv guiex daaih nyeic laengh guiex daaih nyeic dingv guiex daaih faam. Laengh guiex daaih faam ziqc binv yaac jaax daav nqoi liouh li yaac se nguaaic lorqc guv huaa mueiz diuv cingv cuotv diuv zong zengc kuinx daaih yietv nzuonx mengh. Daaih nyeic yaac se ziouc ziqc daaih faam nquenh youh yaac se ziqc ziouv nquenh nquenh yaac se ziouv zoix. Yaac se guv doic jiex weic qiex diuv yietv nyungc tuix njiec yaac se naaiv mbeix nguaaic lorqc guv huaa mueiz diuv daaih tong faang daauh liangx joux laanh luqc maaih daauh i diev yaac se bietv faatv yaac se naaiv ei sai faatv njaaux maaih ndaauh i diev guiv jong. Yaac se i liouc siangx youc daaih nyeic juang i ziev yaac se yietv buon i ziev nyeic buon giu zinh i ziev guiex liuz zinh zeiv bun nzoih. Buon buon lorqc deix mouh cin mouh maanc mouh saa lunc soux. Yietv aengx nzoih lamh m'seix jiouh hiuonx yiem yangh sic mbuv weih ndaauh m'seix nzuonx minc. Weih en zoux ziouv mbaaih mengh zingh jinx dapc zorc leiz aengx sic naamh buonv sin daaih zaangc dingc guiex caqv seng njoux liangh. Haengh gorngv njaaux jutv yietv mienh ih liuz yaac se naaiv mbeix kaux ndongc yiem yangh sai-diex zorqv siouv dapc hungh louh youc siouv dapc suiv wienv. Bietv njiec yaac se naaiv haa njaaux yaac se giu baav leiz ceux se faatv zengx yaac se hoz hnoi. Ih daaih yaac se naaiv mbeix dorh mingh liouh haengh tin ndiev njoux zoux mienh maanh ziv wuonh wuonh tuix ziv baengc baengc heuc. Ziepc bung daaih cingv baeqv bung daaih jouh yaac se cingx zeiz yietv mienh ih liuz yietv duqv fong nzengc weih ndaauh giu norqc zinh zeiv nyaanh zinh. Douz huaax nyaanh zinh siou laengh siou norqc cingv fuoqv yaac se cuotv seix miuc-jongc hiv nzienh fuqv hauz weih fongc yietv sorng suqv uv ni yaac sienh tong. Yaac se naaiv maaih ndaauh ih ziev yiem gen yiemc bei laaih laanh caav civ yiemc bei laaih luqc faanh mengh seix jiem sienh tong. Yaac se naaiv maaih ndaauh ih ziev yiem gen cingv bei laaih laanh caav civ cingv bei laaih luqc faanh mengh ih ziev yiemc zei caa niv yiem gen njiec sen yaac se zaangc sen zorqv houv. Ih ziev yiemc zei yaac se caa niv yaac se njiec suiv zorqv longh. Ih ziev yiemc zei caa niv jiouh nyouh zaangc taan. Ih ziev yiemc zei caa niv yiem gen njiec suiv yaac se zaangc ngaanc. Ih ziev yaac se cingx dorng yaac se oix daaih m'seix naaiv mbeix yaac se sienh guaav sic naamh ziouc se faatv zengx. Siou qiemx yaac se ndaauh sai yaac se hoqc faatv longc njaaux muonh yaac se oix daaih bietv njiec se haa njaaux giu baav. Sienh guaav sic naamh ziouc faatv zengx dorh mingh liouh haengh tin ndiev njoux zoux mienh maanh m'seix maanc. Yaac se daaih nyic juang ih ziev yaac se mietc nziaauc sienh tong nyic nyic zorqv orn ih ziev mv taux singx jaax aav taux. Ih ziev mv hiuv yaac jaax aav haaix guv doic juv ndie cingv cuotv diuv zong kuinx hiuv yaac se zaangc zaangc giu zinh ziqc ziouv. Giu zinh yaac se ziouv mueiz giu zinh ziqc ziouv giu zinh ziouv bun giu zinh ziqc ziouv yaac se giu zinh yaac se ziouv louh. Zaaux zaang lunc buang yaac se hungh gorngv yaac se zinh zeiv nyaanh zinh yaac se naaiv mbeix yaac se mienh mienh maaih doqc singx singx maaih mengh. Yaac se naaiv yietc mengh ndongc nzingx hmz sai ziqc nyiemc zienh doic kuav dangx hoc doic bieiv faanv yaac se zaangc njaaux. Zong njaaux yaac se haa njaaux yaac se cin cin yaac se sic yiec maanc maanc se sic mbuv mienh mienh maaih buonc. Singx singx maaih mengh nqoi siou zipv laengz nqoi siou zipv norqc yietv buang biaa gorngv zinh zeiv nyaanh zinh. Yaac se naaiv mienh mienh nqoi-siuv zipv laengz, nqoi-siuv zipv norqc, m'seix jiez zinh njiec jaav lungh cie njiec weic nyaanh zinh. Yaac se naaiv mbaeqv, yaac se naaiv zong njaaux zipv laengz yietv buangh biaa gorngv, haa njaaux zipv laengz yietv buangh biaa gorngv. Yaac se naaiv mbaeqv zuangx weic yiem yaangh sai-diex cui heng goiv wangc buv wangc m'seix sic naamh fun sin daauh zaangc. Yaac se zuangx weic yiem yaangh sai-diex mienh mienh zipv laengz yietv buangh biaa gorngv zinh zeiv nyaanh zinh. Yaac se weih en zoux ziouv leiz faatv ziouv jaa-fin zipv laengz yietv buangh biaa gorngv mv zeiz horh yaac nyaanh zinh. Faanh dangc yaac se naaiv yietv ndongh m'seix jaax-ziouv, yaac se naaiv leiz se ziouv se faatv zengx. Yaac se siouv qiemx ndaauh sai hoqc faatv siouv qiemx longc njaaux muonh dorh mingh liouh haengh tin ndiev. Njoux zoux yaac se mienh maanh ov, yaac se jiepc nyienv ih daaih yietv mengh ndongh nziv. Yaac se naaiv ei sai faatv njaaux ei faatv bietv faatv civ njiec, yaac se yietc zei dongh haengh yietc sic yietc kaav baaix cingv. Zuangx weic yiem yaangh sai-diex weih ndaauh nzuonx mingh yietc sic yietc kaav, yaac se leiz aengx sic naamh fun sin daauh zaangc. Yaac se dingc guiex caqv seng njoux liangh. Yaac se naaiv yaac se haengh gorngv yaauc junv bietv hnaaz fun se naaiv yaac se njaaux, haa njaaux yaac se giu baav yaac se sienh guaav sic naamh ziouc faatv zengx dorh mingh liouh haengh tin ndiev i bungx sic naamh caatv civ corc cunx. I bungx sic naamh sin nqaaix yaac se qiex lorqc sic naamh haengh gorngv ziangh gorngv haengh jutv ziangh jutv. Yaac se yietv nzoih yietv nzengc zinh zeiv nyaanh zinh zoqc maah, yaac se naaiv mbaeqv yaac se mienh mienh maaih buoqc siv singx maaih mengh nqoi-siuv zipv laengz nqoi-siuv zipv norqc. Daamh duqv mingh nziangh daamh duqv yangh jaux torv haaix yaac se taaih yangh. Zengx jaax zipv laengz zinh zeiv yienh jaax zipv norqc m'seix nyaanh zinh. Sic muc baac nzaanx sic muc gong-sen zaangv zaangc yienh gen yaac se naaiv mbaeqv yaac se nquenh youc zinh ziouv. Nquenh nquenh yaac se ziouv zoix yaac se jiepc nyienv ih daaih sic naamh mv tuix yietv kaav mv tuix yietv sic. Sic naamh ziouv zoix wuov se guv doic juv ndiev zoix daaih jouh hiuonx zienh doic guaav dang hoc doic bieiv faatv. Zaangc njaaux zong njaaux haa njaaux sai-diex. Yaac se zienh doic guaav dang hoc doic bieiv faatv zaangc njaaux zong njaaux cin cin sic yie maanc maanc sai-diex jouh kuinx. Weih ndaauh nzuonx minc weih en zoux ziouv yaac se jaa-fin. Yaac bun yaac jaax dapc zorc leiz aengx sic naamh m'seix yaac jaax zuiz hengx sengx jaax goiv waac yienh jaax buv waac. Sic naamh buonv-sin daauh zaangc oix daaih dingc bieqc caqv seng yaac se njoux liangh haengh gorngv yaauc junv. I bungx sic naamh caatv ciqv corc cunx, i bungx sic naamh sin nqaaix qiex lorqc. Caatv ciqv yaac se corc bouc yaac se siangx sic baac caa hnyangx sic baac corc aqv. Biaa saang faatv ziqc jaax lorngh, meiv saang ndaanh ziqc jaax lorngh, hoh dien saang lorngh, hoh seng ziqc lorngh, zaangc yuonh yaac se lorngh ziangx zong yuonh, se gorngv ziangx yuonh ziux ziangx. Zuonx ndaauh yaac se zuonx mingh meih nyienv meih nyungc, biauv mbuo biaux yaac mv zeiz aqv. Setv zuonx waac nyic ziqc zoux youh siouv dapc suiv mienv bienh waac hnyangx bietv njiec haah njaaux. Geu baav yaac se yietc mengh ndongh nziv bietv njiec buo yiemc yaac se naaiv haah njaaux, yietv yiemc yaac se naaiv biqv tin ziec deic. Koi loh gorx dauv maaiz wuonh zoqc maengc yaac se naaiv maiv yaac se nyic yiemc yaac se oix daaih. Yaac se naaiv maiv yaac se ziouv wuonh yaac se caangv mbaeqv yangh caangv yangh zoqc weih zorqv saeng wuonh daaih faam yiemc yaac se haah njaaux, bietv njiec yaac se naaiv maiv yaac se ih daaih. Yaac se feix douh yaac se daav an njaaux muonh jiu daav yietv mengh yaac se lungh nziv. Yaac se liouh haengh tin ndiev njoux zoux nyei maanc zaangv jouh yaac hingv suiv njoux yaac linh. Ziv wuonh yaac tuix ziv baengc yaac haangh jiem nyienv ih daaih cing guaax cing naamh ziouc se faaux nzengc. Siou qiemx yaac se njaaux muonh yaac se saaiv longc dorh mingh liouh haengh tin ndiev njoux zoux nyei maanc. Yaac se jiem nyienv yietc mengh lungh nziv ei sai faaux njaaux ei faatv ndiev faatv ziv njiec dongh haengh diev njiec naaiv ndiev yiemc. Caa jangx gorngv daaih longc nduqc yiemc fai i yiemc. Daaih si yaac se diev njiec, nor se naaiv daaih ndiev yiemc yaac se haih njaaux, jiu baav yaac se cing guaax cing naamh ziouc se faaux nzengc. Yaac se naaiv yaac se fiqv tim yaac se ziec daaih koiv loh torx daav maaih wuonh zuoqc maengc. Yaac se naaiv yaac se oix daaih se daaih ndiev yiemc, se ndiev yiemc haih njaaux zorqv siouv dangc nyei louh, siouv dangc suiv ndiev yangh bun yangh jaax yaac se diev njiec. Yaac se naaiv haih njaaux jiu baav cing guaax cing naamh ziouc faaux nzengc liouh haengh tin ndiev njoux zoux se mienh maanh aac. Mengh si zengx la'zengx. Jouh yuonx, hnyangx faaux nziec gong zoh, ei zorqv yietc gong zaangv. Ziouc se faaux eix yaac se zorqv naaiv. Weic zoux zengx, sai muoqv, naaiv si sai. Ceix jiem ih daaih bietv njiec, daaih se bietv njiec se naaiv. Gorngv naaic nor, jitv naaic nor. Zeiv mengh yaac se naaiv, zeiv mengh si zeiv njiec yaac se naaiv. Ceix jaux zeiv njiec yaac se cing guaax cing naamh. Faang dangc yaac se fiqv tim yaac se ziec deix. Haah njaaux yaac se njaaux muonh yaac se naaiv. Daaih weic cien zungh guaax bietv njiec yaac se cing guaax cing naamh biux baav. Ziouc se faaux zengx yaac se cing guaax cing naamh, zongh saan eix nyungc, hlo hnoi faang dangc nyei jaa, ceix jienv mbuo cing jouh cing zuiz jouh cing, ceix jaux yaac se bietv njiec cing guaax cing naamh, zongh saan yaac se eix nyungc aqv. Ziouc se faaux zengx yaac se buonv-sin daaih zaqc, ziouc qiemx zuqc se naaiv mbaeqv yaac se njaaux muonh siang-yongc, yaac se faaux muonc dorh mingh, tin ndiev youc zoux nyei maaih jien mienv ih daaih se bietv njiec haih njaaux. Fiqv tim yaac se ziec deix koi loh korv daav maaih wuonh zuoqc maengc yietc mienh ih liuz yietv sic zengx mengh. Si yaac se zengx njiec yaac se i mengh ndongc nziv weih juangc yaac se bietv njiec yaac se naaiv mbaeqv yaac se faaux muonc. Haih njaaux yaac se faaux muonc yaac se faaux ziouc luoqc buonc yaac se jiu baav cing guaax cing naamh, yaac se oix daaih ziouc faaux zengx. Nzueih saan eix nyungc yietv duqv yaac se fongc nzengc jienh mienv ih daaih. Yietv mienh ih liuz yaac se naaiv mbaeqv yaac se yietv zoih yietv nzengc yietv mienh ih liuz yietv nzengc jienh mienv ih daaih yaac san jienh ziouc zoux suiv ziouc yietv mienh ih liuz yietv duqv fongc nzengc daaih. Yaac se yietv mengh yaac se i mengh ndongc nziv yaac se naaiv mbaeqv yaac se yietc jaax fongc zoqc se haah daaih fuqv guei mengh youc fuqv nzuonx dongh corc yaac faanv loh buonc loc faanv njaaux faanv nyaah muonh. Ih zanc weih en zoux ziouv jaa-fin yietv wuonh fuqv gorngv hengx nyei. Daaih dorh hengx jaux horh naanc yaac se yietc bouv yaac se dingc yaac se yaac jaux ziex ni yietc gen. Mienh mienh yaac se maanc maanc zorng cie zorng maa wuic hiaang nzuonx orn daav maa wuic jouh daaih se sic baaix zorqv diev zoux se dingc baaix zorqv hoc. Baaix zienh baaix singx louh hiaang gorngv haengh gorngv luc gorngv maaih gorngv qiex jiv sic fangx fuqv caux ziouv caux zeih. Bietv njiec yaac se njaaux muonh jiu baav cing baav cing naamh saan jouh yaac aengx suiv joux yaac dingc yietv mengh ndongh nziv buonv-sin daaih saan jouh yaac aengx suiv joux yaac dingc. Cui heng goiv waangc buv waangc daaih heng daaih waangc daaih qaqv yaac se daaih yaac jiv jienh buv hauz weih daaih wuov zorc suav.